Ope nang borok kudoto helaku. Tubuh lak-lak mainna tubuh sikko. Tubuh anak mahamu dohot tubuhan bo. Binatikon hujur mainna di topi ni tabian. Tudia hamu mangalaka sa itu si mahamu dapat pasal. Saha-saha ni solo mainna saha matu konten. Sahat mahitaw sudi mangulu. Saya sahat matu parhorasan. Sahat matu panggabian. Ope parede nami bae majo ede borhat ma daina. Borhat ma daina tubuh alak lakoina tubuh sikoru. Borhat ma daina tubuh anak lakoina tubuhan boru. Nggak